Assalamualaikum, ketemu lagi dengan saya. Di pagi hari ini saya mau berangkat liburan ya, dan lagi naik bus dari Parkir ke jurusan Junong. Tapi saya mau ke Longping ya. Nah, pagi hari ini adalah hujan, suasananya kabut, hujan. Dari semalam hujan angin, tapi saat ini enggak gitu deras hujannya, cuman benar-benar gelap ya, kabut ya. Ini adalah daerah stasiun Yunlong. Sebentar lagi udah nyampe ya. Nah, sebelah depan ini adalah stasiun. Juga ada mallnya. Di sini udah nyampe di Pasar Yunong ya, tapi pagi hari ini saya mau ke Longping.
Nah, sampai sini dulu video dari saya. Jangan lupa like, komen, subscribe. Sampai jumpa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.